ya rong sor ka helat ver atau warlu sila dak bangke gari ke to teli wang sini mereka dah mana tu? oh bang ni dak teglong ka bari pak ka lai lang nu men tin bak edi la si dak bangke gari wang ni si wang kiri sta helikopter kan lo nasi helikopter pa jai jam na punon tera kita la So, kandidat sir. Nalin mampir sini po. Lagi dalam mara lo. Por para pungso lapu na police station ini dola. Lapen hapu tarapu pen borpungan ta kilometer script hoba dola. Lasi hala tarapungso ro bangke hapu nili ba konsensi alu towar ka weongsi lapu dalam mara pen asatula kecela da tuwado riki dam ke bang so tuwado selang kun dam nakolo tadi isung hektik lo non dalam marasor ladak kecela la penhap tarapung so kecela ta alam ke lain lo yo lasi kacikura mo apu bang ke dake thekong yo kollo Tante yang dalam dak peace and development alam putak kai kita council kacari IMC ama tum kai ta peace and development alam puer tamil dak la so teng pro de peace and development ke awe pina son su themong la so putak nang lipisi kar beng long rat phan pachini bon po kacing tu jong si awe putera tu pulo dingkang sampo lasi aprang si bang cing tu nang pude kar beng long rat tum han ki joi ki bang kapre ka belo tuwar kai ta misenang ko lapen ge sikachi lang hem dunang ko school ke charli ahem misen sanang ko lapen ge kapre rong sor tum han kapaching thu rabar sai bang pinang po ta non bang development pusita kapre ke development ge avidelo rat tum si sung re non bang ge ta siki chok si bang ke non ke chari bo BJP non atim kar biang long atung chingthur pik pusita heglong dak non bang ge gari da motor da damone bite anda begone ekeng bang ke damanta lang hatang lo jula pusona kaching thur amu lalang tum claim pig lo purat phan along ke thani lage ke chubai thikti galam lage no hello ma sal thekam sa a video no theklong lo hala ku gitar somta calling phak lo kar bing sing thur claim thai velu pu dadak bang tha sa thekam sa da bang tha tuliram long hang na bang tha da Richard Tok bidala pu methang area long da chibang tha election camping hudam chot ke gosol lo Long live,